Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut an der Rubrik Retro schwätze mer iwwer den Artikel op l'essentiel.lu. Voilà, hei ass en. A préparé une sélection de phrases en luxembourgeois sur le thème des vacances. 10 phrases en luxembourgeois pour les vacances. Prenez note. Luxembourg, le linguiste Jérôme Lulling enseignant à l'INL et auteur des sites grammaire.lu et exercice.lu, a préparé une sélection de phrases en luxembourgeois sur le thème des vacances. Da maan ech dat mol op. Sou. Also dat ass en Artikel vum éischten August 2022, mat ech bësse méi grouss, sou. An do steet dann nach eng Kéier, Dix phrases en luxembourgeois pour les vacances, Luxembourg, le linguiste Jérôme Lulling, enseignant à l'INL et auteur des sites grammaire.lu et exercice.lu, a préparé une sélection de phrases en luxembourgeois sur le thème des vacances. Dann hutt der hei de Video, do kënnt der den Exercice dann eng Kéier nospillen. An da sinn hei déi puer Sätz, wou der dann hei musst richteg kombinéieren. Wéini fiers du an d'Vakanz? Quand partiras-tu en vacances? Nummer zwee, Meng Fra an ech, mir fuere Mëtt August mat de Kanner an d'Vakanz. Ma femme et moi, nous partirons mi-août avec les enfants en vacances. 3, Wou, wuer, wuer fuert Dir an d'Vakanz? Où partirez-vous en vacances? 4, Mir fuere mam Auto an Italien op Bibione. Nous partirons en voiture en Italie à Bibione. Nummer 5, Wat maacht Dir an der Vakanz? Que ferez-vous pendant les vacances? Nummer 6, Mir gi mat de Kanner an d'Mier schwammen an duerno raschte mir op der Plage. Owes gi mir eng gutt Pizza iessen. Nous irons nager avec les enfants à la mer et ensuite nous nous reposerons sur la plage. Le soir, nous irons manger une bonne pizza. Nummer 7, Wéi laang dauert Är Vakanz? Combien de temps dureront vos vacances? Nummer 8, Eis Vakanz dauert nëmmen zwou Wochen. Nos vacances dureront seulement deux semaines. Nummer 9, Ech wënschen Iech eng schéi Vakanz. Je vous souhaite de belles vacances. An da sinn dann hei och Commentairen an esou weider, jo de Commentaire. An do kënnt der och klicke fir den Exercice dann eng Kéier ze spillen. Da weisen ech iech dat elo. Sou, le lien. Voilà. Nummer eent, wéini fiers du an d'Vakanz? An dat ass dann. Wéini fiers du an d'Vakanz? Mä do, meng Fra an ech, mir fuere Mëtt August mat de Kanner an d'Vakanz. A wann der op i klickt, da kritt der och d'Iwwersetzung an dir kënnt se och lauschteren. Sou, voilà. Da ginn ech hannescht op exercice.lu. An do hutt der hei och ganz uewen den Exercice Summervakanz, deen ech elo da fräigeschalt hunn, fir datt d'User vun l'essentiel.lu e kënne maachen. An op exercice.lu hutt der och an dëser Rubrik Youtube an Internetsäiten déi heite Këscht, l'essentiel.lu, an hei gesitt der ganz vill Exercicer, déi den Essentiel an deene leschten 12 Méint op hirem Site an heiansdo esouguer an hirer Zeitung publizéiert hunn. Also e risegrousse Merci un den l'essentiel.lu an un de Journalist Olivier Loyens. Voilà. L'essentiel.lu. Dat freet mech natierlech, he? Wann e bësse positiv ënnerstëtzt gëtt vun eise Medien, virun allem den Essentiel, deen ass jo awer immens. populär och bei eisen Apprenanten. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.